Iha domingu, loron 9 fulan Jullu ne'e, Prezidente Repúblika hakato'o iha inan-faluk Laurentina nia rezidénsia ne'ebé lokaliza iha aldeia Delisuvat, suku Vavikenia, postu Maubara, munisípiu Likisá, hodi haree besik kondisaun moris inan-faluk ida-ne'e. Vizita Prezidente José Ramos Horta ne'e hanesan asaun konkreta hodi hatán informasaun kona-ba inan-faluk Laurentina ne'ebé antes ne'e jornalista Televizaun Timor Post kobertura ba kondisaun Laurentina nian ne'ebé hela de'it iha uma-oan, didin ho hadak no kuak-kuak, no bainhira udan fó udan-been turuk tun tama to'o nia uma laran. Nune'e iha vizita ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta fó apoiu ba inan-faluk Laurentina da Silva, ne'ebé ho idade 76 ne'e mak hanesan foos, mina no sasán seluk tan. No Prezidente Repúblika la promete atu harii uma di'ak ba inan-faluk ne'e, ho razaun tanba ninia família moris di'ak hotu, maibé Xefe Estadu promete sei harii uma-oan ou barraka oan ida ba inan-faluk Laurentina para bele hala'o ninia atividade homan hanesan homan luhu, biti no bote. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.